Claro. ¿Qué acabó? ¿Qué acabó? ¿Qué cosas muy sucios? Muy sucios. Muy sucios. Espera. ¿Me ayudas? ¿Ahí? Falta más. Se cae. ¿Será maderos? ¡Uy! Y se acabó. ¡Uy, quiero maderos! ¿Aquí? Me pones aquí. ¿Vale? No, a ti no, que si no funcionan. Vale, aquí. A ti. Y ya, y lo abrimos. Vale, despacito y lo cerramos. Para que se lave. A ver la mía, dice lava. Si no, a lo mejor la mía, la tuya. A ver. Más bebín. No, esta. Mira, este no es este. Así. Muy bien.